I'm still Her Excellency Judy Austin, Yul Edochie, Yul Edochie's second wife, react to his recent apology to his first wife, May, as well as deleting all her pictures from his IG story. Hello, my people o, wahala no dey finish. In fact, e be like say e just dey start. Wawulen December, na so someone call am. Make I salute una before we gist, okay? Greetings to you all from CCJ. I hope you guys are doing great. My returning friends, welcome back again. And if you are seeing us for the first time, you are at the right place. Please feel free to become part of this family by smashing the red button down there. Turn the bell notification on as well. That way, whenever we drop any new video, you will get a notification. Yes, so my people o, I've just been updating you guys on Yul Edochie and his family saga. Like one of my friends say, Yul Edochie House of Commotion. Na so one of our friend here dey call them. Okay, guys, a few hours ago, I dropped a video, okay, a video of Gistlover telling us some things wey dem reveal to me. Say Yul and Judy, dey plan, Yul dey plan bring Judy make e come dey live for im house for Lagos. And this house, na Yul and May build am together. And when Gistlover reveal it to May, May say she had no idea of what their plans is. This is coming after Yul Edochie apologized publicly to his first wife, May, for the very first time. My people, after the apology, na so Yul come delete every trace of his first wife pictures from his Instagram page. People come dey say wetin dey sup. Some are saying that he's doing that to tell May that he is actually serious, asking for her forgiveness. Some other people come dey talk say na because DNA test of the son don come out, e don find out say the son no be im own. But that one I no too gbadu am. Okay, I know say people dey talk anyhow. People dey just, if dey any issue, dey try to make things out of it. So na so Judy don carry herself come out, come post this video, come write this wey e write say she is still Her Excellency. She dey tell us say she is still Her Excellency. She is still Judy Austin Yul Edochie. Make I show una how she write am. She wrote, "Her Excellency Judy Austin Yul Edochie, this Christmas is already looking too sleek. Loving the cold weather. I hope you all are catching fun. Her Excellency Judy Austin Yul Edochie." That one, she want to let us know she's still Her Excellency. She's still bearing Yul Edochie. That one, people come dey look say she's still letting us know, despite wetin we dey see for social media. She's still married to Yul Edochie. Okay, so guys, na so people still follow am left, right, back and center. Dey give am gbas gbos. Someone say this woman na witch, Olori buruku. So she be. Eh? She and Yul dey like clout so much. Una no see how May dey calm down because of this thing wey don happen. She don come out come write her own. They say she like Wawulen, so no be small thing. Yul don use im hand carry. Na so people dey talk. One of the bloggers wrote this. The blogger said, this is Zogzo Corner. He said, in Genesis 6:6, when the Lord said he regretted that he has made human being on the earth, he was talking about Judy Olori Buruku. This Ekwensu is highly insensitive and primitively uncut. She's going through a storm of emotion too tangled to describe. Judy Austin is ready for war. Not even you will be spared. Man, woman, don't marry that person who singles you out in times of dispute or is ready to drag you down the gutters in the event of Miss Dimiano. Yul is in trouble. When a woman who has much to say says nothing, her silence can be deafening, and her truth can unleash a lot on you forever. Appease her, Yul needs to run to his original wife fast. Never marry a man or woman who suffers from public validation syndrome. Avoid him or her. This is a blogger. This is what the blogger had to say about all this drama going on. Like I told you guys, Judy no be Judy, na him Yul don carry. Like I said, Yul don carry. I know wetin I dey talk o. Someone said yesterday, dey cook, Yul don eat. Okay, na so e talk. Na so somebody talk. Dey cook, Yul don eat. Na so they talk. No be small thing. As I dey see this lady, no be small thing. Also, guys, going on, e be like say there's also some shi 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 wey people dey talk say they don put people around May house, people wey love am, say in case they see anybody with Ghana must go, na so they go use towing van to tow that person. They are talking about Judy. Say they don mount, okay, surveillance for May's apartment. As we dey hear this rumor, say Yul wan carry am come Lagos for where him and May dey live. Say they don man surveillance for there. Say anytime wey they see Judy with her Ghana must go, na so they go tow her go back village. So my people, I say make I drop this gist for una. Let me know what you think in the comment section of this video. Drop your comment, like and share for us. And see you guys by God's grace in my next video. The drama is still starting.